Ditemenin so. Oh, kamu dicari Mas Yudi. Sekarang. Ini pakainya sekarang enggak? Yes, Bes. Gak bisa kok. Kecil, biar sini nih. Ya nanti kamu pada darah enggak? Pada darah. Coba. Pesan stempel. Stempel yang punya Keluar mata orang gue. Oke. Sabar ya kok. Kamu udah ke Violet? Udah ngobrol Pak Lili? Kemarin